Assalamu alaikum, Amadou Sankare Forum, ŋa ali kontoŋ ka ali tentu ka ali jayi, diyaamu daa niŋ lamoyirilaalu, audio kiilaalu, video kiilaalu, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ali bee kontoŋ somandaa la, Ala mu Ala ye n tii ɲaŋ kayiroo kono, jee kuwo niŋ moyi kuwo, Mansa Tallaa bee ke n ɲe kayiroo ti, siimaayaa, baa jaati, kendeyaa, harijee, firiŋo labaŋ ɲiiɲaa, suturoo niŋ tankoo. Ala mu Ala ye a daa Gambia diŋolu bee, ka n na bankoo samba ɲaa sooneyaa, n na bankoo teyoo bulu, Rasuulu horomoo niŋ a barkoo kamma. Ka forumoo bee kontoŋ, East and West, North and South, sisters and brothers. Kaya forumoo kono, musu kundaa, kee kundaa, ŋa bee kontoŋ. Kaya Amadou Sankare Forum. Yoo de, kaali ŋa waat, push and pull. I ye a loŋ Gambia wo, Gambia. Saayiŋ ɲiŋ kuwo le mu balafaa ti, Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Koni yeloo le kuliyaata jiyo ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gambia kuwo te seneyaa noo la. Doo la suboo mu doo la kosinoo, doo la baadiŋo mu doo la jawoo le ti, doo jawoo mu doo baadiŋo ti. So ɲiŋ ne mu problemoo ti. Gambia tooɲaa te fo noo la i ye tiliŋ siloo la. Niŋ i ko i be a tooɲaa fo la doroŋ, ntolu tooɲaa foolaa baalu. Nte ka n faŋ kumandi tooɲaa fo le, bari nte buka moo ɲaakono jiibee. N buka taa moo la ofisi to, ŋa a fo a ye n sadaa ɲiŋ na. N maŋ jiki moo la, n jikita Ala Tallaa Mansoo la fo n tiŋ siroo. Niŋ ŋa meŋ soto, ŋa a soto. Niŋ n maŋ meŋ soto, ŋa a loŋ ko Ala le maŋ kiiti a la. Ala kiitita feŋ wo feŋ na diyaakuyaa, hani a ɲanta bo la ite maarii le bulu, diyaakuyaa, hani i ye n koŋ, i be a dii la n na diyaakuyaa. Woto niŋ n maŋ meŋ soto doroŋ, ŋa a la wo sonta Ala le. Bari sadaa daanoo duŋ te a tinna ŋa faniyaa fo moo nooma. Anduŋ, moolu buloo kono kodoo ɲiniŋ, aniŋ moolu buloo kono feŋ soto, wo te a tinna ŋa bula moo nooma ŋa faniyaa fo. Jamais. Woto, nte be n faŋ kumandi la tooɲaa foolaa baa. Bari bii, Gambia kono bii, ntolu le bota baa kiliŋ faa kiliŋ, a naata muru kotenke moo mondi, niŋ ite ka feŋ taa moo buloo kono, niŋ wo la kuwo boyita, i te tooɲaa fo la. So niŋ i buka a taa bulu duŋ, i ye a diyaa ko i be tooɲaa fo la. Bari niŋ ite ka feŋo taa moo bulu, i ka a taa bulu tiliŋo niŋ tooɲaa le la. I niŋ Ala niŋ kiilaa teema, a ka i so meŋ na, a ka i so Ala le kamma, kiilaa kamma. N ɲanta ɲiŋ so la, n na danta banku diŋolu la diiyaa la. A la bataa mu n na bataa, a la kayiroo mu n na kayiroo ti, woto n batu ŋa a so lillahi Ala kamma. Soto feŋo meŋ be n bulu, n niŋ a bee le kaaɲanta jee. Niŋ meŋ be sooroo ke la wo kamma, i ye sooroo ke wo kamma. Niŋ i be soori feŋo taa la, i ye a taa wo kamma. Niŋ i maŋ a taa wo kamma, fo i be a taa kaŋ ɲiŋ ne kamma, hani a ye wuli i ye a fo n si laa a kaŋ. Wo soori feŋo nte yamfata wo la biriŋ duniyaa fo yawmal kiyaama. Woto wo ye a tinna n maŋ suula moo la bulu kono feŋ na, niŋ meŋ maŋ so a la. Niŋ meŋ be n so la a la fanaŋ, i si a loŋ ko i be n so kaŋ la Ala kamma, kiilaa kamma. I maŋ tara n so kaŋ la ko n be i faasaa la, wuli a la kaŋ. Jamais. Alaaji Konte la saŋo i ye a fo luŋo meŋ na, aniŋ bii teemoo, bii le n be a too fo la, n be a kontoŋ fo la, n be kumoo fo la. Ŋa audio meŋ fintindi, niŋ ŋa audio kono jiibee, niŋ n maŋ a delete, wo le ɲiŋ ti ko, Alaaji Konte felentiriŋ, a ye Ambaramu Sabali niŋ Mamadu Sabali, a ye i jamfaa. A ye bote i koto UDP, a sawunta naŋ NPP. Anduŋ wolu be NPP le. A ye i niini fo i naata UDP. A ye wo meŋ ke, wo maŋ beteyaa, anduŋ a maŋ ɲaŋ noo ke la. Ŋa wo audio fo le, anduŋ n be a ɲiniŋ na audio kono, niŋ ŋa a je, niŋ n maŋ a delete, n be a kii la naŋ. Fine. Bari ntolu la NPP nkoolu jamaa bi jee, UDP nkoolu be wolu ɲaato la siiɲaa 100. UDP nka diŋo doolu. Bari Ramu Sabali niŋ a kotoo maa, Ramu Sabali niŋ a kotoo maa, Mamadu Sabali. Niŋ i mu joŋo ti NPP kono, UDP kono foroolu le mu i ti. Muŋ ne ye i ke foroo ti? Biriŋ i dunta UDP kono, i la ŋaniya seneyaa, i be wo le samba kaŋ jaŋ, i be dookuwo ke kaŋ i niŋ Ala niŋ kiilaa le, i be tiliŋo niŋ tooɲaa le kaŋ. UDP kono i be UDP dookundi kaŋ wo le ɲaama. I naata moo soto baŋ ka a kafu UDP ma baŋ, i maŋ moo soto baŋ ka a kafu UDP ma baŋ? I ka findi le ka diyaamu UDP tooleeyaa la, moolu ka a loŋ ka a fo ɲinnu be UDP le kono. Waaw. Biriŋ Alaaji Konte bota naŋ UDP, a sawunta naŋ NPP, ali ye NPP too jumaa lamoyi a la? NPP la supporter bundaa jumaa ye a maa? Alaaji Konte be a la kayitoolu le nooma, biriŋ luŋ meŋ na a be naŋ wo le fo, n ko Alaaji Konte be a la kayitoolu le nooma, bari niŋ i be a tarandi la NPP kono, ka siti jee, bari i si a loŋ i be a palaasi la daameŋ. Muŋ ne i maŋ a je a maŋ baayi? I maŋ a je a maŋ baayi? Hadamadiŋo be daameŋ a buka maabo noo. Woto ali ŋa a kata. Gambia diŋolu, moo wo moo be party wo party to, i tara jee tiliŋo aniŋ tooɲaa kaŋ. I ye feŋ soto, i maŋ feŋ soto, i tara jee tiliŋo aniŋ tooɲaa kaŋ. Bari NPP nkoolu fanaŋ, a fo le maŋ diyaa, bari a beteyaata baake NPP nkoolu to le. Niŋ meŋ ŋa a noo, Fatou Sumareh le nte, n be a fo kaŋ ne. N na haaju te laariŋ moo kaŋ, n na problème te laariŋ moo kaŋ. Bari NPP nkoolu ɲiŋ beteyaata ali to baake. Moo wo moo niŋ UDP nkoolu maŋ tara diili kaŋ, ali daa te wolu la kuu to. Fo UDP nkoolu niŋ wolu le ye diili, i ye tara naafikiyaa la UDP niŋ NPP teema, wo tumoo NPP ye i respect. NPP nkoolu fanaŋ mu wo party siifaalu le ti. I be ke la naafikoo le ti UDP kono aniŋ NPP teema. I ye tara UDP, i be i la kodoo domo kaŋ, I tara NPP, i be i la kotoo duuma kaŋ, NPP nkoolu ye i respect. Niŋ a maŋ ke wo ti NPP nkoolu buka i respect. Niŋ ite be Ala ye, i be kiilaa ye, i be NPP nkoolu ye, Ala kamma, kiilaa kamma, bankoo la yiriwaa niŋ a la ɲaato taa, NPP nkoolu daa te i la kuwo to, i buka i kalamuta, i la haajuu te i kaŋ. Bari niŋ UDP nkoolu be diiloo kumaasi la doroŋ, NPP nkoolu be i daa ke la i la kuwo to. Haa, wo NPP nkoolu lemu, NPP nkoolu fanaŋ ti. Mennu ye a loŋ ko i niŋ UDP nkoolu le be diili kaŋ, i ka UDP la kumakaŋo le cika, i ka i naati NPP, i ka NPP la kumakaŋo le cika, i ka i samba UDP, UDP nkoolu ka i nafaa a la. Wo moo siifaalu le la kuwo ka diyaa NPP nkoolu ye NPP kono. Bari ntolu siifaalu mennu ye a loŋ ko m be Ala le, m be kiilaa le, m be NPP le, m be Gambia la ɲaato taa niŋ a la yiriwaa le, m be Barrow niŋ a la family le. I daa te ntolu la kuwo to, i maŋ ntolu la kuwo kalamuta. Fo niŋ i buka hani a loŋ Ala faŋo ye ite daa. I buka ite kalamuta le fereŋ, i daa te ite la kuwo to. Bari niŋ UDP be diiloo kumaasi la doroŋ, i be i daa ke la i la kuwo to. Nte fanaŋ m be naa feere ke la Talib Bensouda la nomba la. Talib Bensouda la nomba be moo mundi bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye m maakoyi, dukare lillahi Ala kamma. Haa, ali ye m maakoyi. N daa te UDP kuwo to de, UDP kuwo nte daa te wo to, bii n daa te jee saamoo. Haa. Bari UDP Ousainou Darboe le mu i la leader ti. Bari Talib Bensouda la kuwo, ɲiŋ mewo karte fayoo meŋ ka naa, nte fanaŋ ŋa feere ke ŋa sawuŋ. Kaatu dulaa kiliŋ a maŋ beteyaa. Niŋ i futata dulaa kiliŋ a buka i fee bo. NPP nkoolu maŋ moo buuɲaa meŋ ŋa a loŋ meŋ be sawuŋ sawuŋ la, i ye wo moolu le buuɲaa. Mennu be Ala ye, i be kiilaa ye, i be moolu order la naŋ dulaalu to taariŋ, i be kuwolu ke la, i daa te wolu la kuwo to, i buka wolu kalamuta. Bari niŋ ite la parakasita butu i ko i be podiŋ podiŋolu la, a banta. Saayiŋ nte fanaŋ, ali m maakoyi, lillahi Ala kamma, Talib Bensouda la nomba, ɲiŋ mewo karte fayoo meŋ ka naa, ŋa laa ɲoo kaŋ ŋa ɲoo faasaa. Baadiŋyaa mu ɲoo faasaa, baadiŋ te Talib Bensouda bulu, ali m maakoyi.